Pauchapna hung nei ka pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kum 2020 ni khat a ni masa pen pen khawvâkte haw lei mansawpi a, nangma chawihoina late sakhawm leh ngaithakhawm leh nêk leh châk dingte haw kisiam in nekhawm dawnkhawm thei in kamau lei pui a, la min lopi chawihoina in la kiang kipâk thu ka gen uh ahi. Tu'hin nitâk lam ah nangma thu thiangtho simkhawm ding leh genkhawm dingin kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatute haw zosia nangma'n ka lungthim ngaituanateu thu nei ah, la thutakte ka hetthiam ua ka zui theina ding un leh, tukum 2020 sung ah ka hinkhua nangma doi lam ah siamphatna ding ah la thu malsawmna ka chan theina ding un nang in ka ngaituanate haw zosia ei control piak ah, la thutakte hethei dingin ei panpi dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal ua keima gentu leh ngaithatute haw zosia la thu ah ka poimaw dan dungzui chiat ua nangma'n ei holimpi in ti in la panpina ngai in kipâk thu gen kawm in, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka don zaw ahi. Amen. Isai bung 40, zingkâl ah i Bible châng sim ma ma, Bible châng kha simkhawm kit hitin. Isai bung 40, châng 28 ah kipat a 31 tiang. Pêk 940 na nuai ahi. Lalpa ngâkte chu ba sam pua'n au ti zia tak ah thupi kizik hi, thupi mang in Pathian thu in holim kit hitin uh. Isai bung 40, châng 28 ah kipat a 31 tiang, pêk 940 na nuai ah. Isai bung 40, châng 28 ah kipat a 31 tiang, vak simkhawm kit hitiu, sim tiu le. Hekha lo la hem, a la hekha nailo la hem? Lalpa chu kumtuang Pathian ahi'n, kawlmong tiang siamtu chu ahi. Ama chu chau ngailo leh chawl ngailo ahi. A thil hiatthiamna chu suidaw ding gual ahi puai. Thachaute chu hâtna a pia'n, mi hâtlote a suhat hi. Khangdong nalai nasan a chawl un, a chau tha thei un. Khanglaite chule hung sawlsan in kilik in au. Himaleh, Lalpa ngâkte chu a hâtnau sukthak piak ah um in, mupi gual in a tha un lengsâng intiu in, tai intiu in, maleh chawl pua'n au. Lam zawt zawt maleu le ba sam diak pua'n au. Bible châng sim thâknau chu hethiam thei ding un Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla. Lalpa ngâkte chu ba sam pua'n au, ti kum thak thupi ah i mat uh ahi. Zingkâl khan i gen ta, ba sam i kisakna, chau i kisakna tak tak mai kum 2019 khan a la um a. Bang ziak a diam i ti hileh, a tângpi ah chun eima khawhetna, eima thahatna ah, eima thupukna i toi ziak hi tângpi dingin ka taksang a. Tu kum 2020 ah hin chu Lalpa ngâk leu hin, ziate chu hâtna ei pe ding, sukthak ah um ding, chuleh ba sam lo ding i hiu ti i Bible in ei genpiak chu ahi. Chuleh zingkâl khan ka gen ta, Lalpa ngâkte haw chu mupi gual in a tha un lengsâng intiu in, tai intiu in, maleh chawl pua'n au, lam zawt zawt maleu le ba sam diak pua'n au ti ahi. Mupi gual in a hung ti sese a. Zia mupi kigen ah kipat ahi zillai poimaw ma ma zing ei un. I zil ding uh um hi ngei dingin taksan a um a, ziak ah chun zia mupi ah kipat ah hin zillai tamlo gen to le hin ut um i sa. Vacha dang zia zat lak lai ah mupi hung kigen sese hi ziak ah chun, mupi ah kipat ah hin thagau lam leh taksa ah zillai ding, zillai poimaw tak mai chu um hi ngei ding ahi. I het chiat uh ahi, i het chiat uh ti leng a neu kei sâng ah chapang zaw lamte haw in chu helo mai thei. Kei tiang ah pat a chung lam in chu i het ma ma uh chu bang hem i ti hileh, mupi kiti hi sâng tak mai in a leng sek ua. Vacha dangte haw tawh kibang lo tak in amau hi sâng tak mai in a leng sek uh ahi. Zia mai mai ah chule i zil ding poimaw, thagau lam thil i zil ding poimaw chu mu in het in a um ngal ahi. Ei uh Khristiante haw hi Khawvel mite haw gual mai mai ah um thei i hi pua. Khawvel mite haw kipat ah danglamna i nei ding ahi. Mupi in vacha dangte haw kipat ah danglamna a nei a sâng zaw a len gual ah chun, ei u le Khristian piangthak chate haw hi khawvel mi, milim hote haw gual mai mai ah khawsa thei i hi pua ti hi a masapen ah chu i het mai dingin poimaw ka sa ahi. I Bible i sim ahileh, Pathian in Mosi a kiholimpi ding ah khan tângbul in mipite a nutsiasak a, Mosi kha tâng chung lam in a kodok chuam ahi kha. Zia gual ah chun nang leh kei Pathian hopina, Pathian a kipat ah basam lo ah, Lalpa ngâk ah basam lo ah i um theina ding ua chun khawvel mite haw kipat ah i danglam uh ngai ahi, ti chu a masapen ah i zil ding un poimaw i sa ma ma zing ahi. Khawvel mite haw tawh kibang ah chia tho, khawvel mite um um ah um ah, Pathian a kipat ah danglamna, Pathian a kipat ah bang a hem khat khawvel mite sâng ah chungnun zawkna i hawl teitei ahi chun hawlkhial, kinêmkhial kha ding i hi. Zia chu ding hilo in, danglamna poimaw ma ma zing chu a um ahi ti i mu thei ahi. Mupi ah kipat zil lai tampi zil thei ding um ah i gen zaw zat zat vak gen to hitin. A khatna ding ah chun sappau ah chun have a strong vision a ti chu. Have a strong vision a ti chu. Vision i ti tak leh chu a le dan zat chuam chuam nang um le la de ut dan dan un kile in la den uh. Mupi kiti hi lei chung ah kipat ah hin sâng tak mai in kilometer 5 vel ah sâng in a leng ahi chu. Leitual kipatte ah chun kilometer 5 vel ah sâng in a leng a. Zia a lengna mun ah kipat ah chun leitual ah hampa lak ahiloleh na thu lak vel ah a an ding a mu thei ahi. A vision, a focus hoi dan chu maw. Zia chu a mu phat leh a man tha suak lo ahi. Bang gual haksa a nang ding, thingbâkte, thingduate bangzat um ziang leh le khatvei a mu pen kha tha suak lo in, zia kha mat teitei, nei teitei, chan teitei kha a tup sek ahi ti mupi a kipat hin mu dingin a um ahi. Khristian khat hina ah hin, tuni ei uh Khristian khat hina ah hin kum thak ni khatna i mang pan tau a. Mang pan i hi ziak ua hin, mupi'n taksa a an ding zia gual ah chu a mu a tha suak ut tâk lo gual ah chun, tuni'n thagau lam ah i an ding un, thagau lam ah basam lo ah i umna ding un, Pathian ngâk zing i hina kha i kihetmil lona ding un, Pathian in ei panpi thei a, Pathian in ei basapsak lo ding ahi ti i het uh i lungmuan theina ding ua chun, bang a hem ei un thupukna i nei uh, vision, ahiloleh tup i nei uh bang ahi diam? Thagau lam an ding hawlna hin bang i tup diam? Bible sim. Kum khat ahi vêl bangzat zat i sim zo diam uh ka he pua. Sim ding i gen, i gen ziang u, la sim zo thei diak lo hi tampi tak mai ki um intin. Khenkhatte haw chu Genesis bung 1 sung chu baihat diak kisa ziang ta, kum sin leh try sek. Genesis sung chu sim zo sek, a ban zom zo lo pan ki um sek. Khenkhatte chu Exodus, Leviticus tiang tung, Numbers kha tun tak leh sim leh thada hai kit bang le ki um mai thei. Maw, kisimna bu kha i sim tak leh tha um bêk set lo hi ziak a chu, zia chu kinga zel bang le ki um mai thei. Vêl bangzat sim i tup diam uh? Vêl khat bêk tukum a hin sim go leu hin uh ka nuam ahi. Zia chu thagau lam ah i an ding uh, tha suak lo ah, Pathian a kinga zing ka hi, Pathian in ei basapsak lo ding ahi ti la het la lungmuanpi theina ding ah chun zia la sim ahi chun, zia chun lungmuanna um ding ahi. Chuleh pauchapna, pauchap hinkhua bang gual in i mang uh em? Kum 2019 a khan pauchap hinkhua bang gual in la mang in, Tukum 2020 hin pauchap hinkhua bang gual in mat la gaw em? Nang Pathian tawh la kâl in thupukna la siam ding doi um ka sa ahi. Chuleh biakin kai, Pathian chate kipawlkhawmna biakin kai. Kei lei mu nop lo ziak ua hem, ahiloleh memberte khat lak ah khat la mu nop lo ziak ua biakin la kai lo ahi chun, zia chu a bawlkhial la hiu. Biakin chu mi khat va muna ding ahi pua, mi khat tawh va holimna ding ahi pua, Pathian thu a kipawlkhawmna mun ahi ziakin, Pathian thu ngaina, Pathian thu ducha kai ding ahi. Ningkum sâng ah tukum ah hin biakin kaite, Pathian min a kipawlkhawmnate, Pathian in damna ei piakna ka hi chun, pang guam ka, pang ing ka, ti hi i thupukna khat uh hileh ka nuam ma ma zing ahi. Ziate haw chu ngaituana a nei, ahi vang ah chu tup tak takna neilo, strong vision maw, strong determination i ti diam, tup tak takna neilote haw chu chu a tup po ua leh a chau deu deu ahi. Ahinla tup tak takna neite â ding ah chun a lampi a um ahi. Zia chu a poimaw a, biakin kai ahiloleh thilpiakte haw hi bangma i kidâlsak lo ding ahi. Thilpiak ah le ningkum sâng i piak tam zawk guat ding ahi. Bible sim, pauchapna, Pathian min a kipawlkhawmna, thilpiak i tite haw, zia palite haw i Khristian hinkhua ah chu bangma cha i kidâlsak lo ding uh ahi. Mupi'n strong vision a nei a, kilometer 5 ah sâng ah a leng lai a le, gul khat a hem, ahiloleh sazu khat a hem, hampa lak ah, na thu lak ah taite haw chule a en ah a mu, a kimat thei sek ahi. A dâl ding thingphungte haw, thingbawkte haw a tam hi, hilele aman zia a mu pen kha a thasuak lo ahi. Tuni'n nang Bible sim tak tak la nop ah, pauchapna ahiloleh kikhopnate, thilpiak ate haw la ti tak tak ahi chun, bangmacha la kidâlsak lo ding ahi. Ziate haw la bawlna ding ah a hung dâltu chu nangma kipat ma hi ding ahi. Setan, Setan i ti pona chu maw, eima i hung that da ahile, Setan in zia chu a matchâk pan ahi chu. Ei kha that da phot, that da da phot le hin, that da lo in pang phot le hin, Setan in ei force ah, i in ah kha ei chup densak theilo ahi. Biakin kai ding i ti, meiphu kitik lum hut hut ziang ta, biakin lam vot deu mai a zot mai chu haksa sek thoi ta châng châng leh chu phalbi lai a ding ah. Hilele nang zia meiphu kha la kituktansak lo a, a lum kha la kituktansak lo a, la hung ziang ahi chun Setan in la keng hem la khut hem a hung tu hung kitutsak kit lo ding ahi ka ti nai chu. Ti tak takna nei hitiu. Kum 2020 ah hin ti tak takna nei hitiu. Ti tak takna nei hitiu. Thagau lam khanto guai tiu. Mupi gual ah siam thak ah i umna ding un, mupi gual ah i thau ah i len u, chau lo ah i um theina ding un, i hatnateu suk thak ah umna dingin, tai tai maleh i chawl lona ding un, lam zawt zawt maleh le i basam lona ding un, ti tak takna, ti tak takna, ti mai mai hilo, ti tak takna nei hitiu. Bible sim, pauchapna, biakin kai, thilpiak i tite haw, ti tak takna tukum ah hin pawtdok hitiu, sêpdok hitiu ti hi i vak kichial nopna leh thagau lam thil ah leh taksa lam thil ah mupi ah kipat i zil lai masa pen ding ah ka doi chu zia chu ahi. A panina ding ah chun, have clarity in thought. Mupi hi mak tak mai in, mupi kiti hin thil thisa ti chu, thil a muat, a ui, a lui kitite haw hi ne lo ahi. Mak tak ahi. Mulukol i ti khun chu maw, a mu lam lam a muat haw le va a kitite haw in chu ne ahi. Hilele mupi i ti hin zia chu nel lo ahi. Lamdang ahi. Thil luite, hun chiasate haw kisukbuaisak lo ding. Zia haw chu i lungthim vâk lo ding. Ka ti chu, zia haw chu i lungthim sukdim lo ding. Thil lui, thil chiasate haw kha i lungthim suknat nat tâk lo ding. Zia haw kha i lungthim sukdim ah, i maban le sawn theilo khop khop ah um lo ding, tina hi mai chu. A thak hawl ding. A thak, a hoi zaw um ahi. Zia kha chun lungthim ahi thiangtho tak ah kichian tak mai ah, tup kichian tak nei kha um kha poimaw ma ma ahi. Zia ban ah chun pathumna ding ah chun, be excited about life. Lamdang tak mai in, zia mupi kiti hi sûmpite haw leh huipite haw a hung nun phat leh, mupite haw chu a thanuam hileu kilawm in, ziate haw chung lam ah chun a leng sek uh ahi. Lamdang ei ve. Ziate haw chung lam ah chun a leng sek uh ahi. Buaina i tite haw kha, haksatna, i hinkhua haksatna i tite haw kha i kituak tansak ding hilo. Ziate haw kha overcome, ziate haw kha i zaw uh ngai ahi. Tukum, kum 2020 ah hin, thagau lam leh taksa lam i tup i ngimte haw i lawtin theina ding ua chun haksatna neu cha chate haw kha i kituak tansak lo ding uh ahi. Ziate haw kha i zaw ngai ahi, i zaw ahi chun a nuam chu kipan mai ahi. Mupi'n huipite haw, hung nungte haw chu buaina, buai um ding hi kilawm tak ah kilat lai chun, amau chu a leng u, zia huipi hat chung lam ah chun sapte'n a gen sek uh chu, vacha chu a leng tak ua leh thau a zap khawm ui ti chu. Mupi chu khutilo a chang un a leng u. Zia bep chu hilo in, zia huipi hat takte haw chung lam ah chun a leng tak ua leh a thau zap ngailo in, mupi khu sâng tak a leng khu en leu chin, ti a tha zap dup dup lo de chu. Hite hi nuam tak a leng zing chu. Bang ziak hem? Zia huipi hatte haw kha overcome, a zaw tâk ziakin zia chung lam ah chun nuam tak mai in ama tha zap ngailo in a leng thei ahi. Tuni'n buaina dan ah i het, buaina a kilang, buaina le hi vak sâm lo, eima'n i kisiam kawm tamtak mai um ahi, khanglaite a dik dik in. Ziate haw chu overcome, chia theng ngai, zaw ngai ahi. Hi chu i zaw tak leh, a zote haw chun nuam a sau ahi. Lawtinna kiti hi a hung mawk um, um kha lo ahi. Kham le hung mawk nei ziang kiti hi mi um bêk lo ahi. Um bêk lo ti tiu ma ziak chu, tulai ei gam Manipur ahi, a buai um ahi tâk ziak ah chun, a diak in ei thingtâng mi â ding ah chun um lo ahi ti thei ahi. Ziak ah chun haksatna hileh kilawm. Etsakna in khanglai khenkhatte â ding ah chu zingthaw bang hi mai thei chu, maw. Zingkâl chu i thaw vak leh chu a nuam e ti chu ti chiat. Hile a thaw vak gua chu ki um lo. Hi chu bang he kinepnau, maban ma he la kinep uh. A nuam chu la chan ui ti nai mai chu la. Nuam la sak uh chu chang lo hi mai leu chu. Zingkâl i thaw vak leh chu a nuam e ti chiat leu chu, hile zingkâl a thaw vak nuam lo leh chu zia nopsakna chu a chan hi mai leu chu. Khenkhatte chun, lupna chung ah i um leh chan dik hem e ti mai thei leu chu la lungthim u. Zia lupna chung ah um den kha tawh la thaw vak ah chun la lungthim uh bangcha din thilpha leh thilsia, thil hoi haw gêlna ah chun, la career ding uh ngaituana ah chun, khoi zawk chu phachuam zaw diam, nang kingaitua mai a. Palina'n le a hung kibang to a, ride the storm a kiti. Huipi kawpite haw hung tak leh, vacha dangte haw chu khoi tak in a um em i ti leh, thingbâk ate, thingbawk lak ate a kisêl u, a bitna ding uh a hawl sek uh ahi. Ahinla mupi vang chu zia chung lam ah chun a leng ahi. dan i gen khai ta maw. I hinkhua ah haksatna, buaina ti deu dan haw hi excuse maw. Zia kha kilepna ah excuse ah i bawl lo ding uh ahi. Ziate haw chu zaw ding chun lawtinna Pathian in ei pe pan ding ahi. Ziate haw excuse bawl dingte haw chu lawting ngai ngai lo ding. Buaina haksatna tite haw hi pal theng ngai ahi chu. I pate'n a la gen sek uh, nang un kei sâng naupang zaw lamte'n chu helo mai thei, i pa, kei a pat chung lamte haw'n chu he ma ma ding, i pate haw'n a la gen sek uh chu, lamto i zawt leh haksa sa le le chi ham ham di, lamsuk a la um ding ahi tina ahi. Ei ti mai u chu. Lamsuk i zawt kha haksa i sak ma ma lai a kha le, lamphei haw a lam ahi ti hetna ahi, thada lo ding ei tiu ahi chu. Dik le dik ahi. Lamto ka chia pei mawng mawng puai la ti la um den leh chu lamsuk chu zawt ngai lo ding lai chu. Experience lo ding hi mai lai chu. Tu khawthim hin bang he ei kinepsak chu, khawvâk zingkal ei kinepsak. Zia khawvâk pen khan bang he a hung puak tung ding chu, khawthim hung tung ding ahi ti hetna hi kit ahi chu. I hinkhua chu zia gual mai chu ahi. Zia gual chu ahi zing lai chun ziate haw chu right maw, hite haw kha zaw to ngai. Tichun, thilpha, thil hoite haw chu chang pan ding ihi ti i hetmil lo ding ahi. Point ngana tawh point guk ka hung siamna hi kibang ka sa, pakhat in vak gen leng, test before you trust a ti, chuleh wait for the right time a kiti. Zia hi a chia dan hi a point hi a kibang thim a. Mupi chu a lamdang ma ma zing khat chu maw. Mupi kiti hin thil hi, ahiloleh mupi dangte haw a taksan masang ah chun test a bawl masa sek ahi chu. Eihaw le chu zia chu i chian dan pa ngai chu ahi. Ahinla mupi in a test a, a testna fail chu kikhenpi ahi. Eihaw lawi chu i test ah fail le le pom tei tei maw, accept ham ham gu ti dan deu haw i ching u. Zia hin i hinkhua nasa tak mai in a susia in ka mu ahi. Wait for the right time ka ti ziak hung gen nuam chu bang a hem i ti hileh, mupi hi lamdang ma ma zing chu study bawlte'n a kichiknau ka et ahi zia pen hi. A pi khun a chal tawh kipawl ding tak leh, a tui thak theina ding a chal tawh kipawl ding tak khu leh test a bawl masa sek ahi chu. A chal ama va zui pen pen khu test a bawl ahi chu a pi chun. Bangtin test a bawl em i ti hileh, leinuai lam in a leng tha suk a, molkang khat neucha hi a la, sâng tak mai in a leng to a, zia sâng tak ah a lenna kipat chun zia molkang chu a tha suak a. Zia molkang a tha suak pen chu zia mupi a chal zawk in, ama zuitu chun a len ah leitual a tun masang ah zia molkang chu a mat ah a puak to kit thei ahi chun a kipawlpi pan ahi. Lamdang ahi ve. A chuti lo ahileh chu kipawlpi lo ahi. No neipi ding ah maw, tui thakpi ding ah chu accept lo hi mai ahi. Test bawl ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Ka ngaitua sek a, eihaw hi chu ka gen tâksa gual ah chun test dan deu chu kinei sek. A fail ua leh le a failna lam ua kha lungsiat ham ham maw, accept go ham ham. A khutina tak chu chu la, ka lungsiatna, ka doina, ka ngaina ti haw chu eihaw gel dan, eihaw bawl dan chu, zia chun i hinkhua nasa tak mai in a susia ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mupi in mu a chal a testna chu thupi ka sa ahi. Chuleh a ban ah chun a ziakin nupi upa lam le hi tho leh le khanglai lam ah poimaw diak chu choose partners well a ti chu. A têl dan chu tu i gen chun le i he tau a. Hilele zia chu hilo in a point sagina ding ah chun, a pani in mun, zia ti a testna hung pass pen chu tawh maw, a pani in mun a bit theina ding uh a hawl u. Thing sâng tak, kawl sâng tak vêl ah chun vacha dang ahiloleh gancha dang himhim in a sukbuai theilona ding mun ah chun bu a siam sek uh ahi. Bangma, gancha dangte'n bangmacha a law theilona ding mun ua chun bu a siam sek uh ahi. Zia bu a siamnau ah chun a masapen ding ah chun thing a ling nei ti sese hi chu a bu ah khan khu. Mupi bu khu sâng sâng, kawl sâng tak tak le thaw, thing sâng tak tak haw um ahi. Thingkang ngen hileh kilawm ah kimu chu. Zia thingkang ngen hileh kilawm ah kimu khu, a nuainung pen ah a koi uh khu thing a ling nei haw ahi. Zia ban ah chun thingkang dang a vak koi u, tichun a mul uh a bot u, zia chun a tui a tha sek ahi. A pi chun a tui a tha sek ahi. Zia chu tui a thak tak leh bang a law vem i ti ahileh, a pi chun a tui chu a tha a op a, a chal chun a nêk ding a hawl sek ahi. Zia thingkang a ling nei a koi masat uh chu bang ziak a hem i ti ahileh, gancha dang, ganhing dangte haw a kipat ah a kivenbit theina ding uh ahi. Zia gual ah chun gancha, mupi ziang le bawn an, zia gual ah chu ching thei ah, zia gual ah chu khawsa ahileh suapite, taksa le thagau le ei chule i kivenbit ma ma ngai hilo di. A bai lam lam, a nuam lam lam, eima ut dan dan chi ziang chu a dik puai ti chu zia chun le het thei mai dingin a um ahi. Zia ban ah chun nu leh pa kikâl thu ziang inle kiho theina, kilungsiatna, pankhawmna chu a ngai hi ti chu i mu thei ngal uh ahi. Ningkum kum 2019 sâng in kum 2020 ah hin i partnerste tawh, i zi tawh, i pawsal kâl ate tawh kihepi zawk sêmna, ki-it sêmna, pankhawm sêmna i nei ding chu poimaw ma ma zing ahi. Ahiloleh cha leh nau i etkolna kawng ah i chit theina ding a poimaw a tam ma ma mai ahi. Thil dang in ei sukbuai lona ding ah taksa le thagau ah le zia haw chu panlâk ngai ahi. Tuakkhâk lam lam zui ziang kiti chu a bawlphu um bêk lo him him ahi. Maw, zia kha i kihetmil lo ding ahi. Zia ban ah chun a point a ban ding ah chun do bit by bit ti in a um a. Zia chu le tu ka gen chu a hung hi tho a, awl awl in, bang i ti diam, thingte haw a ling nei leh a ling neilote haw chu a hung koi to u. Tichun, khatvei thu hilo in, awl awl in zia chu a siam uh ahi. I gam ah kei le ka ute khat, min chu vak gen dang ka tin, sum leh pai haw hile khatvei thu a bang them khat ah mu ziang ding, hausat ziang ding gua maw, ki um ahi chu ei gam hi a mak dan chu. Awl awl ah hawlkhawm ah, awl awl ah kikhual tak ah pankhawm ti kha um lo. Khatvei thu a bang hem ti khat ah kihei vut ah, i damsung a mat khop ziang ding, um ziang ding ti haw i lungthim ua kigel kha sek a chu, ziate haw gelte haw chun thil phalo a pawdok a tun sek uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Do bit by bit ti hi i hetmil lo ding. Awl awl ah theitawp sua panlâk ah eima lam ah kipat kha awl awl ah kitup tak ah sep ding buat ding ahi. Khatvei thu a hausak gua kiti tam talua. Buai a buai ziang, thil theilo kei ding ngaitua sek uh. Amau ngaituana a se thei tampite lak ah a vak se ziang theilo ngaituana khat a nei nuizat um ma ma ziang chu bang a hem i ti leh, hiti chu, a kichu ua, a kingaitua ua, chair hawn a kichu ua, kingaitua ua, a ngaituana kha sum tampi tak mai, a crore a crore khan a lungthim un a nei u. A tawp a kingaituanau chu bang a gen em ti leh, How can I transfer the money in my dreams into my bank account? Maw, ka lungthim ah ka ngaituana ka paisa zosia ka bank account ah bangtin ka thun thei di aw ti hi chu buaipiu chu ahi thei di. Um thei ngai ngai lo ding ahi chu maw. Lungthim a ngaituana, sum leh pai a ngaitua zosia kha bank account kha transfer ut ahi chu. A transfer thei di. Thil theilo mawng mawng zing ahi chu maw. Thil thei mawng mawng lo zing ahi. Zia gual chu hilo ding, do bit by bit. Awl awl maw. Pathian in sêmgim chu lawman mu tâk ahi, a ti kha. Sêmgim phot le hin, sêm phot le hin, bang na hi zing le sêm phot le hin, Pathian in ei pe nan, ei pe ding ahi, ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun i tu tak mai taksa khawsakna kawng ah hinle, i kumtuang mun ding siamna ah hinle, awl awl in chawl lo in sêm hitiu. Dan ei gen gual ah khan, i Bible simte, pauchapnate, i biakin kaite, i thawlawm thawte haw le khatvei thu in la law cheng cheng hung pia'n kuama'n ti ngai pua'n a. Awl awl in ahi ding dawlcha kha maw. Ahi ding dawlcha awl awl in siam le hi, i kumtuang mun ding siam le kihi ahi. I chu poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Dan i gen gual ah khan, secure your family. Dan i gen gual ah khan, a bûk, a tui thakna ding nest maw. A bûk a ti tak le helo um mai thei le hi va. Mupi â ding ah nest maw. Zia pen chu a masa pen ling ahi, a ban ah chun thingkang, a ban ah chun amau mul a mang ui ka ti kha. A bitna ding un a pawlam kha ling in, ling nei in a siam u. Tichun amau paw zo ding, amau kha lo ding khan thingkang a siam u. Tichun a tuite hawng thak a op keu thei ding amau multe haw a mang ui, ti chu i gen nuam chu. I gual ah chun i insungte haw i etkolna ah hinle chingthei tak mai a, bit tak mai a, taksa leh thagau ah bit tak ah i kietkol ding hi poimaw ma ma zing ahi. Tunin pate haw, nute haw, chate haw le kingaitua hitiu. Taksa le thagau le ding kum sâng ah bit zaw ding, hangsan zaw ding, khangto zaw dingin kisingsa hitiu. Mupite'n bawn zia gual ah chu amau â ding kisiam thei u leh ganhing a chu la. Nang leh kei chu Pathian ama mêlpu, ama lungthim nei ding ah ei siamte i hiu a, amau sâng ah chun i pil zawk ding uh, amau sâng ah chun i het zawk ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. A point ka vak zikna chun, a point 10na dan ah ka vak zikna chun, motivate your family. Motivate your family, ti chu. No a hung keu ta, zia no hung keu tak chuleh, a pi chun, a tha neu khat hung um ta pen chu maw, a pi chun a hung pawtdok a, a hung puakdaw chu a vak tha suak ahileh, a bu kha a baw zel, a baw zel u. A pawtdok ah a tha suak phat phat leh a vak leng u. A bu a baw zel ziak ua chun, a pi chun a bu sung ah a mul leh thingkang a ling neilo zosia kha a phet nam a, a ling nei sia bep a koi ahi chu. Ziaphat chuleh a pawtdok ah a lenpi tak kha leh, zia a bûk chu a vak baw tak ua kha leh, a ling in a sun a, a ling in a sut khâk tak kha leh ama kha a um den thei pua a, a hung taidok kit sek ua chu, a hung lengdok kit pai sek ua chu. Zia a ling a lâkdaw chu bang ziak ahi diam? A note hepi lo ahi diam? Tulai khang ah chu, a note hepi pua chu, ti pai ziang dingin a um. Hinle ziate haw chu la dok lo hen lang hileh, tulai ei u gual gual ah maw, ut chan chan lup ziang di, ut chan chan a bu um ziang di, ti haw khong hi mai thei chu. Zia chu ahilona dingin amau leh amau a hung kitodel theina ding un maw, zia chu a nêm, amau suna theilo ding zosia a vak lâkdaw piak a, amau leh amau hung kizil pan theina ding un ahi ti hetmil lo ding ahi. Fear nothing, bangma lau ding um lo. Zia chun a hung chawmdok ua, a hung leng gua a, a hung leng uh kha a leng zaw lo phat phat kha leh tual lam kit thâk tak kha leh a chalte chun a nungzâng un a va pawtdok ua, sâng tak mai in a pawtdok ua, tichun a tha suk zel u. A leng ua, Amau theitawp sua khan pan a lau a, a leng u, a leng zaw lo, leitual lam ah kithâk suk tak leh a chalte, a pite chun a pawdok kit zel u. Tichu a bawl a bawl u ahileh amau khan lau talo, leng kha lau talo, ke tha lo ding ka hi. Eihaw het thei ding ah chun ka nu ahiloleh ka pa'n leitual chu lo ei paw kit ding ahi ti het ziak ah chun hangsan tak in a leng u, leng thei mai. A pi'n le buaipi ngailo, a chal in le buaipi ngailo in a leng thei u tichun amau leh amau kitodel thei sek uh ahi. Eihaw lawi zia tiang tiang ah chu kizilsak ding leh hin a cha khu le hepi lo hi ven ei kiti le um mai thei chu. Hilele ganhingte bawn zia gual ah chu kizilsak ahiu. Mupi gual in a tha un leng sâng in tiu in, tai in tiu in, maleh chawl pua'n au. Lam zawt zawt maleu le basam dik pua'n au. Taksa le thagau ah le i kalsuannau i ba lo u, i basap lo u, i chau lona ding uh chun zia mupite kipat in zil lai poimaw ma ma zing chu i nei uh ahi ti chu gen tam ngailo in i nei, i mu mai uh ahi. Ke tha lo ding ka hi ti kingam tak mai amau leh amau leng theina te kha a hung nei uh ahi. Sapte'n point ban ding ah chun, Life is not a bed of roses, a ti a. A ling in amau chu a hung sun a, na a sa. Zia kipat ah chu i zil lai ding uh poimaw chu bang hem i ti leh, hinkhua hi, bang i ti diam, a nuam ngen chang hi ziang lo ahi. Suapite, hinkhua hi a nuam ngen chang hi ziang lo ahi, ti i hetmil lo ding ahi. A pi'n a bawl, a nêm leh thingkangte a phiatdaw chu a huat ziak, a muda ziak ahi pua. Amau â ding ah thilpha a hepina ziak ah a zilsakna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite, insung ziang ah le la pate la nute'n a hung la bawl dan uh kha thase ziang ki, zia nang kinepna gual kha hi zing ziang lo ding ahi khawvel hinkhua chu. Pate'n le nute'n le i chate leh eima doi gual kha hi zing ziang, eima doi gual chet chet a kha um zing ziang ding ah kinep ding hilo ahi. I ginchâk lo gual le hung tung sek in a, hilele zia kipat chu a phalam zil lai i kilâk ding ahi. Thagau lam ziang ah le tak ah thugente haw in a châng châng leh kei ei hona mawngmawng ahi la tina ding um mai thei ahi. Hilele zia chu la la khuti khâk ah ahi a, ahileh a phalam chun kilâk le chin nang â ding ah thilpha pen pen, thuman tam pen hung hi kit ziang ding ahi. Ahinla a gentute la musiat uh ahi chun nang â dingin phatchuamna neilo ding ahi. A last, a tawp ding ah chun, dealing with misfortune. Dealing with misfortune kiti. Mupi hi a hung têk phat tak leh, ama thahatna a thate haw kha le hung lui ta ahi ziak ah chun, a thate haw zawngkhâl ahi tâk ziak ah chun a hung leng zo ta pua a. A thate haw mangcha hung leng zaw lo phat ua leh bang a bawl uh em i ti leh, gam gamla tak in a leng u. A dangte haw leh ahiloleh ganhing dangte haw, gancha dangte haw'n a suknat theilona ding mun a kihawl u. Suangkawm lakte haw, suangkawhawm, kawlhawmte haw a bêl u. Zia mun ah chun theitawp sua in amau mul a tha uh haw kha amau leh amau a kichuk thâk ui chu. Thi kai neu neu khop in a thate haw chu a chu tha sek uh ahi. Zia tak ah chun a thate haw a thak a hung ke ah, a leng thei kit ding machan uh kha tak chun a um top mai uh ahi. Zia gual khop ah chun a um uh ahi. Zia mun chun a tha thak a hung pi tin kit phat tak leh, a hung leng u, ba lo in, a hatte, a hat laite gual ma in a um thei sek uh ahi. Suapite, haksatna i tuak tak leh zia kha chol den ziang ding, pûk den ziang ding, thi den ziang ding a kigel ding hilo ahi. Zia mun ah chu eima'n i damlonate haw ziang khenkhat khu le eima kingaituana ah, eima kihambawl ah zaw thei tampi um ahi. Tan i gente haw ka hung hi to ngal, thagau lam thil a le maw, haksa i sak tun tun hun, um maleh le, ziate haw chu i zaw to kha, i zaw theina ding kha eima leh eima kihambawl, kihabawl ngai ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Tukum 2020 ah hin taksa le thagau ah le mupi gual ah siam thak ah i hung um u, hâtna basam lo i hung um u, Lalpa ngâkte chu basam pua'n au a ti hi i chan theina ding ua chun mupi ah kipat in zillai poimaw tak mai i zil u. Ziate haw chu ei bau chiat ah leh um ahi ziakin, suapite, pan la thak hitiu. Haksatna tawpkhawk, gentheina tawpkhawk i tuak ding le um in a, himaleh ziate haw chu thuak zo le hin, Lalpa ngâk le hin, Lalpa'n a hun ah chun ei basapsak lo ding ahi. Mupi chule ama multe haw zosia, a thate haw zosia kichuk thâk mai chu, aw, a haksat tuak ne maw, a thi le kai chu, a nêk ding le kihawl theilo ah, an ngawl ah um ding ahi tina ahi chu. Hilele, ama chun ama leh ama kesak theilo maleh Lalpa a ngâk ahi ti i mu thei ahi. A luite haw, a hoilote haw a pai a, a thak, hâtna thak a hung nei theina ding ah chun Lalpa a ngâk ahi. Tuni'n ei un le kum thak ahi ta. Kum lui 2019 pen kha i thâk ua hi chun, zia mai kha i thâk ua hi chun phachuam lo ding. Eimau hindan lui, eimau a phatlona, dukdak lona, i ginum lonate haw leh i phatlonate haw zosia kha leh i thâkdaw a, Lalpa i ngâk ua hi chun, Lalpa'n ei siam thak ding ahi. Basam lo ah ei koi ding ahi. Kum 2020 ahi i leng tak ua, Lalpa ngâk ah basam lo ah taksa leh thagau ah kal i suan u, taksa leh thagau ah lawtinna tamtak mai i nei theina ding un, a thu tawmchai genthâkte haw chu i hinkhua mang thei dingin Pathian chun mal ei sawmpiak ta hen la, i chan chun gen ing kei, ka kipâk e.